aach'ool rik'in li Qaawa' nakanaw naq rehat Dios anaqwan tatkamq wulaj kab'ej. Ayos, xkamsi li qas qiitz'in. Xinye li komon aran wankeb' wi' laj pescadores para Cristo neke'reb'ichana neke'b'ichan Kimasarjan li Dios. Naq ke'xk'e. An kinwulak a predicar xinye chaq jun li chiste reheb', jun historia. Sa' jun kutan jun laj tzo'kaxam at josq'. Yalaq ani naq popi chire. Anak nani lix mamá, naq ya'at xmamá, porque xul taagi. Okam laj tzo'kaxlam. Yab'awan jun laj ch'ina tzo' kiji ch'ina kach'in kiji chirix. Ras chaq. Kama naq kina'ilok, kama kixch'ina pere', perpo rix jolom. O yaab'ak laj tzo', porque las 3 nayaab'ak li yuwa'b'ej, a las 4 li alalb'ej. K'a' chik yaab'ak li yuwa'b'ej a las 3, toj a las 4 chik yaab'ak li alalb'ej. K'e tiene yaab'ak? Xkam inyuwa'. K'a' era ilix komon, yere xkab'ale. Ostia xkasel. Xkam inyuwa'. K'a' era bi. Rosso che, ok'e xaje. Xkam inyuwa'. Chaq'ok ye xkab'al. Usajwian. Chaq'ok laj sopatus. Chaq'ok ajwi', chaq'ok ajwi', chaq'ok ajwi'. Ara naqal-irix iruna yeqenak et etaq cristiano etonaq kokan. Nikinacho nikeatek laj sopatus. Hata ixtiep muko ixkuit ixiw yehba chikaw porque mare jos kichilalal. Ixtiep. Ara utnak. Ahora bien, que unikisian ayos kan xaqliqana ayos. Maak'aya naq yechujokan pero k'awunaq xkam k'ara naqak'achikan laj b'ichanel mutexkam mutexkam chompa chajun xyeb'al laj b'ichanel ayos sanaq che naqab'ichank sanaq che nakeb'ichan li qana' wulak jun chuku jun li b'ich xke iqachu'am jun k'amok xk'ex ka'kuxil xink'e grabar te'yi de xinkam naq xk'eek'al xb'aaneb' ajwi' xraho' ajwi' xk'eek'al tz'aqal raas tz'aqal che naq xixk'e mare xeleb'ila'ex xinxk'e tz'aqal tan dikit'in reflexionar nin yokin li kam naq xk'eek'al pero toj yo'yo'qin tz'aqal mboqel naq xinkam pero mkutiru pechek mu xinkam xaab'il xe'xk'e li b'ichan wan xkab'ikuxi wan xb'eenkuxi xsot linch'ool li waam lincorazón. Ahora me quieres qasqitz'in toj yokex kuy'al eewara pues ancho xeere yo'leqo chib'ayaq yuncho xb'eeninkicharen ajqayrunin ye'b'ayaq pexchan ko historia. Quiere naq reho Dios naq cho'cho'ko naraj naq ye mukutwil texyu'am li qana'in aj b'ichanel mare chan naq xk'e junaq xch'ina error yiwati laj b'ichanel ma ye chirix Dios taataaqi muku winq taj yewi chi li directiv Dios taataaqi muku winq taj yewi chi laj wajb'anel aj sipresataq kalajanaqeb' bi de repente kala junaq ma ki keb' mare junaq kuya keb' wajb'anele kama naqak'ul kiri San Pablo yo naqak'ul kiri San Pablo ah kamsine chaq pero jaru kamsi mana chesere san de lu jaru kamsi ma junu kamsi mana ko pa to ch'olobanki ah rawtisene ancho rawtisin okchapale okchapale li li pa li Chris ah sí pero ma junu kamsi kama ni quiere común karchat eri junaq wan xtatuaj jiruxtel lilaj el jiruxel ake pues ma rabia mas ko pa to sa liqati okanin yani ma junin ke irixdain yani olok pasyalar ashe xwi kama xinye ma xe xajob de 15 ma a ma con que maes ma con que insei ma con que profesional mukuni na japan santiduni olok xalal cheru. Mexjosq'o'k koko xb'i naq ani wanq raj sa' eeyanq xch'i'aak chire, najt nak'utunk. B'ar tib'i taawe junaq tzolb'il qas qiitz'in ink'a' tk'e reetal? Jun chihab' xinwank sa' Guatemala tzolok chirix psicología. Yoxe re li komon xe'xk'e li na'leb' yab'ax xkam jun li qalicenciado. Ara xintzol chi li na'leb'. Moko chirix ta chi Santil Hu, pero na'leb' es na na'leb' ulay nawoksi jo' xk'anjelob'aal li Qaawa'. Jo'kan naq tinch'olob' xyaalal cheru k'aru xyaalal li qayu'am. Kama' xeye, li qayu'am yal jun k'amok. Ut yal jun k'amok, k'e reetal li jun k'amok k'aru yookat chiru. Tz'aqal ru aj e naq xatyo'laak tz'il rix. Kama' naxye li komon xinye reheb' toj xinseeraq'ik rik'ineb' li estudiant xooraqe' sa' li clase anaqwan chakal taq examen final tqak'e sa' kutan chalkeb' re jo' actividad chik. Naxye jun li video xink'ut chiruheb' re laj John Kane. ¿Cuál fue primero? ¿El huevo o la gallina? ¿Cuál fue? ¿El huevo o la gallina? Que no es huevo, no hay huevo. Así dice, ¿verdad? ¿Para qué pensar si Dios existe? ¿Por qué existimos? ¿Por qué existimos en el mundo? ¿Existe Dios o no existe Dios? La iglesia Ma cuánto fue a Dios? Pinagkapamak ko, Pinagkatiyanak mga kapas, mga kaakwi. Mukutyoka, pa ang gitagi. Kaya na siya kuli na, eh. Eh, pala kibakal. Akush! Nakishka si Presidente Ana kap ko na lang. Tok ko na tele baran. Toka Josh Shevan na plukbak dito na asa sulod. Kawat Josh Shevan na Josh pakpa sa shpenta ki kawat na katkul. Ninkuli gyo ka na ninja. Uy, mere kwan kanti sa primerin. Nakis nasik anti. Choki ko sa kitati. Tsaka holo makinaban yung kamo ko kasi chikiro. Sa xkawali qaqwa xinjere. Sona na xin alek harupcha ma hondo lak anti xmiru. Kaya kili komon chin ushluk is kakat khuni. Kunji ki. Monterrey kalini kamoni karan wan kwa ke chua. Toha hun kanti ni kidiru oneme. Si presal toha kui ne kui kun nas ulinke kun tohde. Ya na tiyol kin kaush chin kaush Dios. Para que nacía con mi na kwa saupa baila tiyol kin kaush kin kon kotichan kusin. Khil bak di kanti taksir loban. Ni eso? Di kanti ke eso? Kan be? Nkaya kakwa jena kwati shika kashulain. Akchi khil bak pepi. Kin sao tinggal cakwan nakwi sembe pe gitu ko shik. Ya amo ko fit ke chikiru ani na pa chuku kana. Chika kita shkawa Dios to kwan na tinini ko kwan ke Dios. Pero jo en quiere que entre más le copaban más aquel kishli maos. Ande kapueo jo li Jesús o sea la chakechot si que no ko tele tikirish. Pero kita kwa choki kwa pekai. ما فقد خسارة بين غشان شاشكوان خير تازل رتير شو أمنا فنجة ما شاشكوان خير نعم أنا أيوة ينزلون شاشكابان شيء أشتكم لي رسون رأي ما تخيب أجي شيء رسون رأي يمكن رسون رأي لا يكون شو أتناك مقايلة لا ليه رسون رأي سيناويرنا أيوة ينزلون أقوله شنك يا كأشون ولا تيجي كارتشات وقتي دي بابا ممكن تلقى أقواتنا هنا آخر شان كأول معلمة شكوينك مني طبعاً كوين porque li نعلم بريكي كارورنا بحكيلك إيش نعلم ليوس كمان يجريني كني كمان يشقين Y te patjunaq pues aatinaq wajwi' wi ninnaw wi ink'a' moko naru tekichininyow tikti. Como dijeron los alumnos, Juan casi ink'a' ninnaw chepatz'aq wi ink'a' xintaw tinsik' chaq tunink'e resultado ¿eh? Wi ink'a' xinnaw moko.